Jebać twoje pierogi. Jebać twoje kolce na łbie. Jebać twój łeb. Jebać twoje życie. Chuj ci w dupę. Synek, ja ci robię pierogi, a ty mi bierz, wypierdalaj stąd natychmiast. A spierdalaj, chuju! Tutaj tak się najebałeś, że zepsułeś wszystkim całą imprezę. No a teraz jeszcze głupio cieszysz ryja. Wiesz, gdzie ja to mam? Głęboko w piście. Oho. Pokaż mi źrenicę, mały jebany kurwiu. Spierdalaj! Znowu ćpałeś! Nie. To dlaczego wchodziłeś przez strych? Krzyczałem na miutle! Żryj to, mały kurwio! Nie będę! No kurwa, jak to, żryj to! Nie, nie chuj! Nie, kurwa! Zaraz ci wypierdolę wiesiundo to ja! Synciu, słyszałam, że ty już się jebałeś z koleżanką z przedszkola. Tak. O kurwa. I to bez gumy. Dzieke baba. Dzisiaj będzie bezglutenowa sałateczka z rukolą i oliwkami. Wołowiną. Zamki ryj, pulpecie. Kebaba i chuj. Na siłownię ulana, kurwo, idź. Kiepsza, kurwa. Dobra, powiedz, czemu kurwa ciągnąłeś lachy wujkowi pedale mały. Bo lubię ty, kurwa. Kurwa, lubię w dupę. Mamo, zostałem nazistą. Ale co ty bradzisz, syneczku? My jesteśmy katolicką rodzinką. Nazistą! Ale syneczku, to bardzo nieładnie. Nazistą i chuj, zamknij mordę, szczylu. Nazistą! Chuj! No i jak to dalej szło? Ci! Teraz głośniej! Wy! Zakończ! Dupę! Powiedz coś. Mama. A powiesz tata? Tata. Ale fajnie. Muszę poszukać kamery. Nagram cię i pokażę mamie, tylko spróbuj, skurwysynu.